Мэҥэ Хаҥалас улууһун маҥнайгы Мөҥөрүөн нэһилиэгин историята сурукка тиһиллэр. Ол курдук Саха СССР үтүөлээх учуутала Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Егор Захаров маҥнайгы Мөҥөрүөн историятын туһунан өссө 2001 сыллаахтан үөрэтэн үйэтитэр санаалаах. Кинини кытта биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова көрүстэ. Төһө да 88 хаарыгар сырыттар Егор Захаров уруучукатын, кумааҕытын туппутунан сылдьар. Кини Мэҥэ Хаҥалас улууһун маҥнайгы Мөҥүрүөн нэһилиэгин историятын, төрдүн-ууһун туһунан үөрэтэн сурукка тиһэр дьүккүөрдээх. Бу күҥҥэ 1795 сылтан саҕалаан 1616 сылга диэри аҕа уустарынан арааран көлүөнэлэр утумнарын түмэн бүтэрдэ. Кини этэринэн, Мөҥүрүөҥҥэ түөрт аҕа ууһа Илин, Халдьаайы, Куула уонна Арҕаа диэннэртэн иийбиттэр. Бастакы кулубанан Алексей Свинобоев үлэлээбит. Онтон нэһилиэк сирин-уотун ыллахха, 1903 сылга диэри Дойдуунускай уонна Тулагы маҥнайгы Мөҥүрүөҥҥэ киирсэрэ. Тыа бахсыта диэн уонна өрүс бахсыта диэн бааллар. Олортон дьоо өрүс бахсылара эмиэ Мөҥүрүөҥҥэ киирсэллэр. Түөрт нэһилиэк. Дьоно тыһыынча 200-тэн таха киһи баар эбит. Үтүөкэн кырдьаҕас төрүт түөлбэтин историятын чөкөтөрүгэр архыып чахчыларын таһынан, кини олоҕун уопута бигэ тирэх буолар. Егор Захаров олоҕун биэһин биир сылын үөрэх эйгэтигэр анаан Тулагыга Мэҥэ Хаҥалас Балыктааҕар Төҥүлүгэ үлэлээбитэ. Балыктаахха орто оскуола арылларын ситиспитэ, спортивнай сааланы туруорсубута, түөлбэнэн үлэни саҕаласпыта. Онтон Төҥүлүгэ профессиональнай училищеҕа дириэктэрдиир сылларыгар үөрэх кыһатын баазата лаппа тупсубута. Аҥардас техника сүүрэрэ 4 үһэтэ. Заправочная массыына диэн, диагностика диэн, даже оннук кытта баар. Биһиги эҥэргэ маҥнайгы полупрысыап биһиэхэ кэлбитэ КАМАЗка. Элбэхтик ааҕар киһи кырдьан, мөлтөөн ахсаан биэрбэт диэн санааны Егор Захаров олоҕун устатын тухары өрө тутан кэллэ. Кини 1965 сыллаахтан кинигэни тарҕатыыны көҕүлээн, оччолорго Мэҥэ Хаҥалас сельпота былаанын лаппа куоһарара. Билигин даҕаны кырдьаҕас педагог Бичик кыһа хас таһаарыытын көтүппэккэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр, билиһиннэрэр. Кинигэни былыргы да буоллун, быйылгы да буоллун ааҕын диэн. Эйэҕит уопсастыбатыгар олоххутугар дьону кытта тэҥҥэ хаамсар дьон буолуоххут дии. Бу курдук ытык киһи үүнэр көлүөнэҕэ ыллыктаах көрүүтүн тиэрдэр. Итиэннэ сотору кэминэн улахан үлэтин үмүрүтэн, төрүт түөлбэтин үйэтитэн кинигэ таһаарар толкуйдаах. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.